Дорооболорун, күндү доҕоттор! Эһигини бука барыгытын бырааһынньыгынан, Оҕо көмүскэлин күнүнэн биһиги кырачааннарбытын, төрөппүттэри ис сүрэхтэн бу үтүөкэн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн биһиги кырачааннарбытыгар, оҕолорбутугар анаан «Кыһыл көмүс сүгэ» диэн латыш остуоруйаттан сахалыы тылбааһын ааҕыам. Кыһыл көмүс сүгэ Икки бырааттыылар олорбуттар: биирэ баай, атына дьадаҥы. Биирдэ дьадаҥы ини өрүс биэрэгэр мас кэрдибит. Ол турдаҕына сүгэтэ илиититтэн төлө тутуллан ууга түспүт уонна тимирэн хаалбыт. Дьадаҥы тугу да гыныан булбата, олоро түһээт, ытаан барбыт. Ити курдук уһуннук олорон ытаабыт, эмискэ хантан да кэлбитэ биллибэт, кыырыктыйбыт баттахтаах кырачаан оҕонньор кэлэн турар эбит. «Ытаама» диэбит кини. «Мин эйиэхэ көмөлөһүөм, туох буолла?» Дьадаҥы бэйэтин иэдээнин туһунан кэпсээбит, онуоха оҕонньор «Мин сүгэни ууттан таһаарыам» диэбит. Кини ууга илиитин батара биэрбит уонна үрүҥ көмүс сүгэни ойутан таһаарбыт. Бу эйиэнэ дуо? Суох, дьадаҥы хардарбыт. Оҕонньор эмиэ илиитин ууга батары биэрбит уонна кыһыл көмүс сүгэни ойутан таһаарбыт. Баҕар бу ини? Оох, бу да буолбатах. Онуоха оҕонньор ууттан боростуой сүгэни таһаарбыт. Дьэ бу миэнэ, диэбит дьадаҥы уонна махталы кытта сүгэтин ылбыт. Дьадаҥы сүгэтин ылаат, үлэлээн барыан баҕарбыт, онуоха оҕонньор эппит: «Бэйэҥ сүгэҥ кэргэттэргин эрэ аһатар эбит буоллаҕына, бу сүгэлэр эһиэхэ элбэҕи оҥоруохтара». Итиэннэ дьадаҥыга кыһыл уонна үрүҥ көмүс сүгэлэри туттартаан кэбиспит. Ити күнтэн ыла дьадаҥы олоҕо олус тупсан барбыт, сыл эрэ ааспыт, кини убайын курдук байбыт. Убайын дьиэтин курдук дьиэ туттубут, Сотору баай убайа кэлбит. «Дьиктиргиибин» диэбит кини, «эн бу хайдах байдыҥ?» Онуоха инитэ туох баарынан кэпсээн биэрбит. Ону истээт убайа дьиэтигэр ыстаммыт. Сүгэтин эһэ охсон ылан ойуурга үүрбүт, өрүс биэрэгэр киирэн кэлэн маһы биирдэ иккитэ охсоот, сүгэтин ууга илиппит уонна олоро түһэн тыа баһа сатарыар диэри ытаан энэлийбит. Эмискэ оҕонньор баар буола охсубут, «Эн тоҕо маннык ытыыгын?» диэбит. Баай бэйэтин иэдээнин кэпсээбит, оҕонньор илиитин ууга уган үрүҥ көмүс сүгэни хостообут уонна «Бу эйиэнэ дуо?» диэбит. «Миэнэ!» диэн ордоотообут баай, «Аҕал, бу миэнэ!» Оҕонньор киниэхэ үрүҥ көмүс сүгэни биэрбит уонна кыһыл көмүс сүгэни таһаарбыт. «Эйиэнэ?» «Миэнэ!» ордоотообут баай. Оҕонньор тимир сүгэни эмиэ булбут. Баай үс сүгэни таһааран үһүөннэрин сулбу тардан ылбыт уонна дьиэтигэр ыстаммыт. Оннооҕор баһыыбалаабатах даҕаны. Баай киһи баран испит, баран испит. Түүн буолбутугар кини муммутун дьэ өйдөөбүт. Баай элбэх күн ойуур устун айаннаабыт, хайдах аччыктыыры, тоҥору манна дьэ дьиҥнээхтик билбит.